Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Цы тыхсын кӕны адӕм, уый абон базыдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты ӕмӕ уагдӕтты. Цӕрджытимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон ӕппӕты фылдӕр курдиӕттӕ балӕвӕрдтой республикӕйы хицауадмӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Басанчъех кодтат сымах уыцы карӕнмӕ уӕ царды, кӕцыйы ахсджиаг ахсджиагдӕр фарст у сымахӕн. Ахсджиаг ӕмӕ сӕйраг гӕххӕтт райстой дыууын фондзӕрыгон адӕймаджы. Мадзал сбастой Уӕрӕсейы Конституцийы бонимӕ. Хицауады хӕдзармӕ фӕсивӕд ӕрбахуыдтой республикӕйы алы районтӕй. Ацы здани куы ауӕйласой, уӕд мӕнӕ скъолайы вообще дӕр нал уыдзӕни. Даже кӕм хъазой сывӕллӕттӕ, уый дӕр нӕ уыдзӕни. Рассветы хъӕуы сфӕнд кодтой хъӕуы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕнын. Ныййарджытӕ разы не сты ахӕм ивддзинӕдтимӕ. Сӕ хъаст бахастой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ дӕр. Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц Конституцийы бон. Дыууын фондз азы размӕ Уӕрӕсейы сбӕлвырд кодтой нӕ бӕстӕйы сӕйраг закъон. Бӕрӕгбоны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг документы ахадындзинад граждайнаг ӕхсӕнады у ахсджиаг. Фыст дзы ис адӕмы барты. Нӕ бӕстӕйы Конституцийы фидаргонд сты ӕппӕт статьятӕ дӕр, баст сты цардыуаджы алы фарстатимӕ. Зӕгъӕм, лӕвар ахуырад райсын, сӕрибарӕй мыхуыр кӕнын, митингтӕ аразыны ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, документ хорз ӕвӕрӕн хӕссы национ иудзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Алы адӕймаджы хӕс у уыцы закъонтӕ ӕххӕст кӕнын. Бӕрӕгбон у ӕнгомдзинады бындур, нӕ республикӕйы райрӕзтӕн та ахъазаг, фӕбӕлвырд кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Абон нӕ бӕстӕйы уыд цӕрджытимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон. Цӕгат Ирыстоны министрадты ӕмӕ уагдӕтты адӕмы фарстатӕм байхъуыстой ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл бакуыстой. Ӕппӕты фылдӕр курдиӕттӕ балӕвӕрдтой республикӕйы хицауадмӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Цӕрджытӕ ӕппӕты тынгдӕр цы хъуыддӕгтыл тыхсынц, уый раиртӕста нӕ уацхӕссӕг. Владимир Тегишвили дыууын азы Сыбыры фӕкуыста. Кӕд йӕ куысты азтӕ чысыл не сты, уӕддӕр йӕ пенсийы бӕрц 15 мин сомы йеддӕмӕ нӕу. Йӕ фарстаимӕ ӕрбацыд пенсион фондмӕ. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ ӕз дыууын азы фӕкуыстон. Мӕ пенси та у чысыл. Базонын мӕ фӕнды, цӕмӕн афтӕ рауад, уый. Пенсион фонды йын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй цӕмӕй йӕ фиддонты бӕрц фӕфылдӕр уа, уый тыххӕй ма йӕ хъӕуы дыууӕ азы бакусын. Пенсион фонды кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон дзуапп раттынц ӕппӕт фарстатӕн дӕр. Фӕлӕ специалисттӕ ӕрвылбон дӕр цӕттӕ вӕййынц адӕмы курдиӕттӕм байхъусын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. Адӕмимӕ ӕмбӕлӕм ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр. Сӕ фарстатимӕ нӕм ӕрбацӕуынц. Ӕз хъуамӕ алкӕмӕ дӕр байхъусон ӕмӕ сын сӕ фарстатӕн дзуапп раттон. Адӕмимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон се ппӕтӕн дӕр фадат уыд алыхуызон уагдӕттӕм курдиаттимӕ бацӕуын. Цӕрджыты фарстатӕн дзуапп раттынмӕ абон цӕттӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дӕр. Курдиаттӕ уыдысты алыхуызон. Зӕгъӕм, Дриаты Зинӕйӕн дыууӕ сывӕллоны ис. Се нӕниздзинад хъыгдард у. Сылгоймаг куры, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъоламӕ саразой къахвӕндаг. Цалынмӕ ӕнӕфыдбылыз сты сывӕллӕттӕ, уӕдмӕ фӕндаг скӕнын хъӕуы. Мыр ӕмӕ хӕрзӕрӕджы лӕппутӕ ныццыдысты, сбарстой йӕ. Фӕлӕ зымӕгон кӕд зын у фӕндаг скӕнын, уӕддӕр хотя бы по пояс заборгонд. Мӕнӕн дзы хур дӕр ӕркалут, махӕн йӕ уый дӕр нӕ фаг у. Цӕрджытимӕ ӕмбӕлыны иумӕйаг бон адӕм республикӕйы хицауадмӕ дӕр бахатыдысты. Ам ӕппӕт фарстатӕм дӕр ӕркастысты. Лӕмбынӕгдӕр цы курдиаттӕм ӕркӕсын хъӕуы, уыдонмӕ уыдзӕн фылдӕр цӕстдард. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Уӕрӕсейы сӕйраг гӕххӕтт райстой дыууын фондзырыгон чызг ӕмӕ лӕппуйы. Кадджын мадзал сарӕзтой хицауады хӕдзары Конституцийы боны фӕлгӕты. Бӕрӕгбонмӕ кӕй ӕрхуыдтой, уыцы фӕсивӕд уыдысты республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Паспорттӕ сын радтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ӕмӕ федералон инспектор Челӕхсаты Владимир. Уыдон арфӕйы ныхӕстӕ загътой фӕсивӕдӕн. Махӕн тынг ӕхсызгон у нӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Алы рӕстӕгӕн дӕр ис афон, алы адӕймагӕн дӕр ис кар, ис суинаг стут сымах. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, басанчъех кодтат сымах уыцы карӕнмӕ уӕ царды, кӕцыйы ахсджиаг, ахсджиагдӕр фарст у сымахӕн уӕ ахуыр цӕмӕй бындурон зондзинӕдтӕ райсат, цӕмӕй Уӕрӕсейы ном дарддӕр хъуыстгонд уа сымах руаджы. Транскам ӕхгӕд у транспорты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Бахгӕдтой йӕ боны 12 сахатыл. Ахӕм уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны боныхъӕд кӕй февзӕрдӕр, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы арӕны хӕдтулгӕты цӕндтӕ нӕй. Фӕлӕ Буроны раз уӕддӕр байгом хъармгӕнӕн пункт. Ӕхгӕд ма у Арвыкомы фӕндаг дӕр. Уым ацӕуыны бар нӕй хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Боны 13 сахатӕй нырмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бон раздӕр дзы изӕрӕй нал уагътой цӕуын уӕззау хӕдтулгӕты. Ныртӕккӕ дзы Уӕрӕсейы рдыгӕй лӕууы транспорты 105 иуӕджы. Цӕгат Ирыстоны хӕххон районты хӕстӕгдӕр суткӕйы тӕссаг уыдзӕн зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управлени, стӕй горӕты ӕмӕ районты аварион службӕтӕ цӕттӕйӕ лӕууынц ӕвӕстиатӕй бахъуаджы заман архайынмӕ. Дыууӕ фӕндагыл дӕр Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы министрады тыхтӕй арӕзт ӕрцыдысты хъармгӕнӕн пункттӕ. Хӕстӕгдӕр суткӕйы хӕхты тӕссаг уыдзӕн зӕйтӕ рацӕуынӕй. Сидӕм адӕммӕ, сӕ балцы размӕ рагацау боныхъӕдмӕ куыд кӕсой, уымӕ. Скъаты Таймураз арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Советон Федеративон Социалистон Республикӕйы сгуыхт артисткӕ Тамара Коковайӕн киноныв «Фатимӕ-йы 60 азы юбилейы фӕдыл. Тамара Кокова зындгонд кинонывы ахъазыд сӕйраг роль. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд сӕрмагондӕй юбилейы фӕдыл. Фембӕлд архайдта нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрус. Хицауады сӕрдар фӕбӕрӕг кодта, Тамара Коковайы ӕрцыд нӕ республикӕйы культурон царды ахсджиаг хъуыддаг кӕй у, уый. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йыл Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕ сты ӕппӕтӕй ӕнувыддӕр. Артисткӕйы кадӕн Ирон театры сарӕзтой цымыдисаг концерт. Номдзыд артисткӕйы фенынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Тамара Коковайӕн саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном. Фембӕлды уазджытӕ уыцы хабар фехъусгӕйӕ сарӕзтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Тамара Кокова та ӕппӕт адӕмӕн дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта. Должна вам сказать, что это для меня полная, абсолютная неожиданность. Огромное вам спасибо. Спасибо всем сидящим в зале и руководству этой замечательной, маленькой, но прекрасной совершенно республики. Рассветы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, районы администраци сфӕнд кодта хъӕуы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕнын. Ныртӕккӕ скъолайы ахуыр кӕнынц ӕрмӕст фараст сывӕллоны. Кӕд ӕмӕ дзы бынат ис 200 ахуырдзауӕн. Уӕдӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны та ис 17 сывӕллоны. Администраци уавӕр ӕмбарын кӕны афтӕ, ӕмӕ дыууӕ бӕстыхайы дарын тынг зын у, фӕлӕ ныййарджытӕ та разы не сты ахӕм ивддзинӕдтимӕ. Суанг ма республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ дӕр писмо ныффыстой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Ну, какой-то странный дед в шубу мамину одет. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног азмӕ. 2010 азыл сӕмбӕлдзысты сӕ рӕвдауӕндоны, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фидӕны ног азыл та ӕмбӕлдзысты сӕ фарсмӕ цы бӕстыхай ис, уым. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ныййарджыты нӕ фӕнды, цӕмӕй скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕной. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы ма рӕвдауӕндонӕн бынат фаг нӕй. Ӕз куыд хистӕр уӕвгӕйӕ, тынг зын мын у, кӕй йӕ уӕй кӕнынц, уый. Ер ма афтӕ ма загътой, гас йедтӕ нӕ зонын хабӕртты, фӕлӕ ма афтӕ загътой, что школа садзы кӕнынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу кӕрты мидӕг уӕвгӕйӕ, ацы мах против не стӕм, школа сад уави, наоборот, сад школа цӕндӕрӕй схонын, нӕ? Факт то, что иу кӕрты мидӕг уӕвгӕйӕ, ацы здание куы ауӕйласой, уӕд мӕнӕ скъолайы вообще дӕр нал уыдзӕни. Даже кӕм хъазой сывӕллӕттӕ, уый дӕр нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнмӕ тынг зын уавӕр сты ацы хъӕу, ацы гыццыл хъӕу. Нӕ, цӕмӕн афтӕ у? Не скъоладзаутӕ нын ӕрдоммӕ ласынц. Ам скъоладзаутӕ фаг нал и. Хуырымты Еленӕ цӕргӕбонты фӕкуыста ахуырады системӕйы, фӕстаг азты уыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ иу бӕстыхайы ма уой. Здание детского сада это послевоенная школа. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон у хӕсты фӕстӕ арӕзт, фӕлӕ у тынг хорз. Сывӕллӕттӕн дзы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ рӕзынӕн дӕр. Ныртӕккӕ Рассветы скъолайы ис фараст ахуырдзауы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ скъоламӕ цӕуыны асы сывӕллӕттӕ та хъӕуы сты фӕндзай. Ӕстдӕсы дзы ӕрвылбон автобусыл ласынц Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ. Кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ та сӕхӕдӕг цӕуынц сыхаг хъӕуты скъолатӕм. Цӕуыннӕ сӕ фӕнды сабиты сӕхи хъӕуы ахуыр кӕнын, зӕгъгӕ, куы бафӕрсай, уӕд скъолайы разамынд дӕтты ахӕм дзуапп: специалисттӕ нӕм нӕй. Хъӕуы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы кӕддӕр ахуыр кодтой 70 сывӕллоны, фӕлӕ уавӕр аивта 2009 азы, уӕд ахуыргӕнӕндон скодтой астазон. Хистӕр кълӕсты ахуырдзауты та арвыстой Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ. Уыцы рӕстӕг Рассветы скъолайы кусджытӕ бӕрц дӕр фӕкъаддӕр кодтой. Аст ахуыргӕнӕджы систой сӕ бынӕттӕй. Сывӕллӕтты чи сахуыр кӕна, ахӕмтӕ нал баззад. Хистӕр кары адӕм дӕр ног хъуыдыйы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕныны фарс нӕ рахӕцыдысты. Скъоладзауты ӕртӕккӕ кӕстӕрты ӕгъдаумӕ кӕд скъолайы цӕуы. Мӕ скъола куы нӕма хъӕуы мидӕг, уыцы кӕстӕртӕ дарддӕр царды мидӕг сӕ райгуырӕн хӕдзарӕй фесӕфдзысты, сӕ бындур нал зондзысты. Ӕмӕ йӕ хъӕуы мидӕг Рассвет уыди цӕрӕнбонты разӕй алцӕмӕй дӕр. Ныртӕккӕ скъолайы ӕрыгӕттӕй кусы ӕрмӕстдӕр иу специалист. Бекъойты Чермен у историйы ахуыргӕнӕг. Ӕхцайы тыххӕй нӕ кусы, скъола уадзын ӕй нӕ фӕнды ӕндӕр. Йӕхӕдӕг дӕр ацы ахуыргӕнӕндон каст фӕци. Конечно, к сожалению, я здесь единственный молодой специалист. Хъыгагӕн, ӕз ам дӕн иу ӕрыгон специалист. Фӕндид мӕ фылдӕр ӕрыгӕттӕ дзы куы кусиккой, фӕлӕ ӕрыгон специалисттӕ скъоламӕ кусынмӕ зынтӕй цӕуынц. Уавӕртӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, куыст та дзы бирӕ ис. Скъола ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон баиу кӕныны хъуыды разынд Ӕрыдоны районы администрациимӕ. Администрацийы разамонӕг Мӕхӕмӕтты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хабары хорзырдӕм фӕзындзӕн сывӕллӕтты ахуыры уавӕртыл. 2010-ӕм 2002 азты муниципалон сконды фӕрӕзтӕй скъола рацараздзысты, базилдзысты хӕрӕндонмӕ, скъолайы иу хай та скӕндзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Уыцы нысантыл фӕнд кӕнынц 5 милуан сомы схардз кӕнын. Если мы будем в дальнейшем содержать одно здание, здание школы, а там... Дарддӕр дӕр ацы скъола куы дарӕм, ахуыр та дзы ӕрмӕстдӕр фараст адӕймаджы кӕны. Кӕд ӕмӕ дзы бынат дыууӕсӕдӕйӕн ис, уӕд фӕзыны фарста, уый аккаг у ӕви нӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны 17 сывӕллоны ис. Уӕдӕ сӕ цӕуыннӕ баиу кӕнӕм ӕмӕ дзы иу ахуыргӕнӕндон цӕуыннӕ саразӕм? Мӕхӕмӕтты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ хибар корпусы дарын районӕн у ӕгӕр зынаргъ, ӕмӕ кӕд хъуыддаг сырӕза, уӕд рӕвдауӕндоны бӕстыхай ауӕй кӕндзысты аукционӕй. Администрацийы зӕрдӕ ӕвӕрынц, скъола ӕмӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕй иу дӕр йӕ куыстӕй кӕй нӕ фӕхаудзӕн. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ дӕр ӕнӕбынӕттон цӕрджыты бафӕрсгӕйӕ нӕ рахӕсдзысты. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Джызӕлы газы хӕтӕлтӕ ивд нӕма фесты. Ӕртӕ къуыри размӕ уыцы фарстайыл ныхас кодтам нӕ равдысты. Уӕд куыстыты ӕххӕстгӕнӕг компанийы минӕвӕрттӕ ныфс бавӕрдтой, кӕронмӕ сӕ кӕй ахӕццӕ кӕндзысты дӕсӕм 12 бонмӕ, ома ноябры кӕронмӕ. Фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ сӕнкъуыст. Ӕнӕхъӕн хъӕуы хӕтӕлты цӕуыны бынӕттӕ скъахтой ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ныууагътой. Куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты ӕмӕ уынгтӕ ӕмбӕлгӕ хуыз кӕд ссардзысты, уый бӕрӕг нырма нӕма у. Уырыссаг академион театры сценӕйыл уыд музыкалон, поэтикон моноспектакль «Исповедь в четыре четверти руки», зӕгъгӕ. Йӕ автор ӕмӕ сӕйраг архайӕг у поэт, актер ӕмӕ режиссер Вадим Радомыльский. Спектаклы автор йӕ хъуыдытӕ равдыста цымыдисаг ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджыты хуызы. Спектаклы сӕйраг хъуыды у адӕймаджы хъысмӕт равдисын. Автор йӕ равдыст бацӕттӕ кодта рухстауӕн проект «Жизнетворчество-йы фӕлгӕты. Проект сарӕзта ӕртӕ азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ спектакль федтой нӕ бӕстӕйы 40 регионы. И, собственно, я на этой сцене, цель моя просто... Сценӕйыл мӕ сӕйраг хӕсыл нымайын адӕмӕн радзурын мӕ хъуыдытӕ, цы фарстатӕ мӕ тыхсын кӕнынц, ууыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый алы авторӕн дӕр у йӕ сӕйраг нысан. Залы адӕмимӕ кӕрӕдзи куы бамбарӕм, куы сӕ сцымыдис кӕнын, уӕд мӕ бон вӕййы зӕгъын ӕмӕ сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы кӕй нӕ арвыстой, уый. Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн фӕндзай базары. Заз бӕлӕстӕ кӕм уӕй кӕндзысты, ахӕмтӕ. Сласдзысты сӕ Саратовы, Самарайы, Ульяновскы облӕстӕй. Стӕй ма Канадӕйы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзысты Ног азы бӕрӕгбоны армукъатӕ. Уым та балхӕнӕн уыдзӕн алыгъуызон хъазӕнтӕ. Горӕты администрацийы курдиатмӕ гӕсгӕ заз бӕлӕсты аргъ фарон куыд уыд, афтӕ баззайдзӕн. Ӕппӕты стырдӕр фӕз байгом уыдзӕн Олимпаг парчы цур Мӕскуыйаг уынгты ӕмӕ Доваторы проспект фарӕстӕм хӕдзары раз. Уымӕй уӕлдай ма 15 декабры Хъесаты Астаны номыл уынджы байгом уыдзӕн хойрӕгты армукъа. Базартӕ кусдзысты райсом аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.